Wa saa 1:30, na ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ wa matukũ 11 mwai wa 10 mwaka wa 2025. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩthwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya ũvilingi kwa nzĩa ya meko. Na mbee twĩamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na atongoi ma ũlii kũkwatĩanĩa kũendeea kwĩkũnĩa maleve. Ekali ma Kitui ala manenganie mĩũnda yoo ya kwelelũ kwendekethya maĩvwe. Mũyũmbe Ndindi Nyoro kũendeea kũvũthĩĩsya mũvango wa Nyota. Na ĩseso ya kũmantha mĩĩ ya andũ atatũ ala manalikile kĩw'ũnĩ Mombasa kũendeea. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩambĩlĩlya vilingi witũ twĩthĩawa na ĩkũlyo, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩkũlya ĩkũlyo yĩũkũlya, wĩna mũĩkĩĩo na walanĩo wa Nyota ũla silikalĩ ĩkũweta ta wa kũtethya amũika? Wĩna mũĩkĩĩo na walanĩo wa Nyota ũla silikalĩ ĩkũweta ta wa kũtethya amũika? Tũma yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twĩambĩlĩlya, atongoi ya ũlii nĩmakwatĩanĩa kwa vamwe kũmanyĩthany'a ngwatanĩo yoo ĩtina wa syama kĩvathũkany'o kũnengane ala makokĩlya kĩvevelo mbee wa ũsakũani mũnene wa 2027. Nĩmambĩĩa ndambũka syoo sya mbee kũya kauntinĩ ya Embu matavanĩtye vata wa ũũmwe na kũtangaasa mũvango woo wa kũkwatĩanĩa kũvetanga ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Walikuwa wanasema hatuwezi simama hapa. Hapa ni wapi? Ndongoi sya ũlei nĩsyonekana isyokethya mbũmbanonĩ syoo sya ũkomana na ene nthĩ mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa syama imwe ila syĩ ngwatanĩonĩ kwĩtha iminĩte ũtangaasa ũla ũkokĩlya kĩvevelo na syama isu mbee wa kũtangaaswa kwa mũkitĩi mũnene wa ũlei. Term, one term, one term, one term. Kwĩ ũmũnthĩ atongoi aa matongoew'e nĩ Rigathi Gachagua wa DCP, Kalonzo Musyoka wa Wiper Patriotic Front, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, Martha Karua wa PLP, o ũndũ ũmwe na Justin Muturi wa DP nĩmeetha mayelekele siasa syoo sya ũkethany'a na ene nthĩ kũya kaundinĩ ya Embu. Nĩmakũlya ene nthĩ aa kũkwatana vamwe na kũtũmĩa ĩvuso yĩla yĩvo kwosa kula kwa wingĩ nĩ kenda kũmatetheesya ta ũlei kwĩnũkya President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Hii ni kura ya kujiokoa na kujikomboa na kukomboa nchi. Tangu Kenya ijinyakulie uhuru, hakujaonekana uongozi wa kimambavu kama huu wa Bwana Ruto. Yeye tunampiga risasi kwa ballot ili awe one term. Harambee! Tumeshikana viongozi washupavu wa Kenya na tumekubaliana jana tutatoa kiongozi mmoja wa kupigana na Kasongo. Amebakisha miaka 2 tu, tumpeleke Sugoi, alafu kutoka Sugoi tumpeleke kotini, sio? Si lazima. Mtu amesimamia mauaji yale yamefanyika hapa Kenya. Mtu anasimama mbele za watu mchana kusema watoto wetu wapigwe risasi mguu. Huyo mtu kweli hatakiwi kuwa Kamiti? Na wale vijana hawana voters card, kwanza wachukue ID, kisha wachukue nini? Voters card. Na mkiwa na shida, mtuelezee. Kwa vamwe, atongoi aa ĩngĩ nĩmathatĩe imo kana nĩmeendeea ĩkala ĩmwe mbaka ĩla metangaasa ũla ũkokĩlya kĩvevelo kyoo ta ũlei, na onthe maimũkwata mbau, maivee vaasa nzeke sya kana ũlei ndũkwatene. Mliona jana huyu Ruto ameita Gideon Moi wa jamii yake ya Wakalenjin, anasema Wakalenjin waungane. Mimi nikiita nyinyi, anasema sisi ni wa kabila, si ndio? Wakalenjin wakishikana ni umoja wa kimataifa. Watu ya mlima tukishikana, anasema ni ukabila. Anafikiria sisi ni wajinga. Na mimi niseme, mtu yeyote anatumiwa na Ruto kugawanya mlima ni adui ya Mlima Kenya. Leo kama Wakenya wenzenu, tuko hapa kuwaomba ninyi mliomsaidia na Riggy G alimshikilia Nusu ya kura zake alitoa hapa kwenu. Tunawaomba jamani, tushikane, tukomboe taifa letu kutoka kwa Zakayo na ushuru wake. Tuko pamoja vile mmetuona, tuko tayari kuwafanyia kazi, msilegeze. Hata mkiletewa pesa kiasi gani, ukitaka kula, kula ni yenu, lakini kura yako, chunga maisha yako na nini? Na kura yako. Tumekubaliana? Harambee! Kasongo! Joseph Kithengi, livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Twĩsonga na mbee, ekali ma kaunti ya Kitui na ala manenganie itheka syoo sya lelũ wa kuma Kitui kũthi Kibwezi mwakanĩ wa 2019, yu nĩmaendee kũkĩlya kĩo kyoo maĩvwe maikũlya President William Ruto alikĩlĩĩle ĩvindanĩ yĩla ũkwĩthĩwa aitambũka kauntinĩ ĩsu kyathĩnĩ kya Mashujaa Day. Ekali aa measya ta methĩĩtwe meteelete kwa myaka mingĩ matekwĩvwa kana kũnewa umĩlu nĩ mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e wakinĩ ũyũ nthĩnĩ wa silikalĩ. Nĩmaelesya kana kweteela kwa ĩvinda yĩasa nĩkũtumĩte aingĩ makũnĩka mũno, o na kwĩthĩwa meeyumisye kũkwata mbau mĩlati ya vata. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ene nthĩ ma Kitui na ala manenganie itheka syoo kwathũkĩa waki wa lelũ mũnene wa Kitui Kibwezi kwĩ mwakanĩ wa 2019 nĩmaumalũkya kĩo kyoo na kwenda maĩvwe itheka syoo vala mamwenda President William Ruto kũthĩnĩkĩa ndĩvi syoo kavindanĩ kaa kwĩthĩa itambũka kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa kyathĩ kya Mashujaa. Nĩthĩĩtwe nĩ na plot vaa Majengo Mapya. Serikali nĩyoosie mĩũnda ĩno yaitũ vamwe na plot ila sitũ mamalangile, na kũkũvika ũmũnthĩ kuma mwaka wa 2019, kũkũvika ũmũnthĩ tũyaakwata ĩĩvi yitũ. Nĩ kwoou ndikwendaa ũkũlya ethĩwa nĩvatonyeka tũkalaatĩlwe, nũndũ o na angĩ ala maĩ kw'o ĩvindanĩ yĩu nĩmaendie, nĩmakwie, o na mayaĩvawa, makwie mataĩvĩtwe. Na ithyĩ naitũ nĩtũkweteelwa twĩsyoke tũtaĩvĩtwe. Nĩtũũkũlya ethĩwa nĩvatonyeka President avindĩĩsye kĩndũ kĩĩ, nũndũ nĩ kĩndũ kyaasa. Ekali ano nĩmatũla mũtĩ atongoi kuma vaa Kitui kwondũ wa kũkilĩlya vata woo vala makweta kana maikwona ndalili ya kwĩvwa nĩ silikalĩ, na imemwenda ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kavindanĩ kala ũkwĩthĩa aithokya President William Ruto vaa kauntinĩ ya Kitui amũtavye ĩũlũ wa ndĩvi sya itheka syoo. Kwa ĩla yĩtawa kwa Kĩsũngũ compulsory acquisition, malipo maĩlĩte kũatĩĩa immediately and in full, kana maĩlĩte kũĩvwa mbee o na matambĩĩe wĩa ũsu woo. Kwoou nĩtũũseng'a mũno nũndũ myaka ĩsu yonthe twĩkalĩte twĩona andũ meũshughulĩka. Na ethĩwa nĩmeũshughulĩka, amwe no andũ ma siasa, na maendaa o kũneena tu, o kũneena o kwa ũkuvĩ, na vai ĩndĩ mesaa kũatĩĩa kĩu makũlya. Kwoou kũkũvika ũmũnthĩ, o na ithyĩ nĩtũkwona kana twĩ na andũ ma kũtũtetea, na nĩkyo kĩtumi twonie tũke vaa ũmũnthĩ mbee wa President atambĩte kũka, na nĩ kana twaandĩke memorandum kana petition, twaandĩke nĩ kana tũnengeleelye mũndũ mũseo atwaĩe President ĩvinda yĩĩ kũka. Ĩngĩ nĩmaweta kana aingĩ moo maendee na kũnyamaa maatĩĩte ndĩvi sya itheka syoo vate wĩkwatyo, vala angĩ namo maatĩĩe ndĩvi syoo ĩtina wa kũtiwa nĩ asyai moo ala manenganie mĩũnda yoo na kũatĩĩa ndĩvi isu mũvaka matiwa nĩ thayũ, vala makũweta kana wĩkwatyo woo wĩ kwĩ silikalĩ kũmethukĩĩsya na kũĩva mĩũnda ĩsu na ĩla manenganie no kana kwathũkĩa waki wa lelũ ũũ. Bwana Gavana, kwa wakati huu ambao kwamba rais anatutembelea, twakuomba kwa heshima na taadhima tufikishie lalama zetu kwa President. Twajua yeye anaweza na atatutekelezea mahitaji yake. Mũsumbĩ endeka aneenee vata wa ekali ana ala manenganie malĩ yoo kwĩ silikalĩ, kĩndũ kĩla mawete ta mathokasya maendeeo Kitui, ĩndĩ amwe nĩmakwatiwe nĩ kĩmako ĩtina wa kũkosa ndĩvi isu, na ila methĩĩtwe maatĩĩte vandũ ve ĩlungu ya myaka 6 mĩvĩtu. Thĩna wakwa nĩ, nĩnakimĩiw'e nyũmba na plot ngĩte mbake, na kuma ĩvindanĩ yĩu tũyesa ĩvwa. Thĩna nĩ andũ ala matũtongoesye mailũngala, maisa ũlũngana na ala meũthĩna. Na kuma ĩvindanĩ ĩsu, ndyĩsĩ kana i mbesa ikũkonenganwe, ikanenganwe o ila syatw'ĩtwe ĩ, kana ikongelwa kĩndũ. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, Mũyũmbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwookĩla monyungunyĩsyo kũkũna mũvango wa kũkĩlya amũika wa Nyota, ayasya kana ilovia ikovetwe kuma venginĩ wa World Bank na ina ũtethyo mũnene kwĩ amũika. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya 25 kya ngwatanĩo ya Klĩsto kana CFF, Nyoro nĩwaumie ũkany'o kana makoani ma nthĩ ya Kenya nĩmongelekete na mbee wa trilioni 1 kwa ĩvinda ya myei 8, mbingĩ syoo iithi nthĩnĩ wa mĩlati ya nzeve ta iwanza na mĩvango ngwamu. Nĩwakũlya silikalĩ yumanwe na maũndũ ma kĩũteti na ĩyaĩlye ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ben Musawe na maũvoo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwookĩlya mokũlyo ĩũlũ wa ũtũmĩi wa mbesa sya walany'o wa Nyota Fund. Aiweta mbesa ithi ta syumĩte kwĩ vengi wa ndunia kana World Bank ta mĩkovo, ĩndĩ vai wĩa itethetye woneka. Mkiona program inaitwa Nyota, National Youth Opportunity. National Youth Opportunity Towards Advancement. Ile deni nimetaja, pesa haitoki hapo. Hiyo pesa ya Nyota ni pesa ya World Bank. Ni pesa ya Banki Kuu ya Dunia. Na kwa hivyo mimi ningeomba, hata hii pesa Kenya inakopa mingi, kama World Bank wanatupea bilioni 5, si serikali ya Kenya ingeweka bilioni 5, wale youth wanapewa waongezeke maradufu, ama badala ya kupewa 50,000, wapewe hata 100,000 waanze biashara mzuri. And the things I am saying, I am not saying them against anyone or for anyone. I'm saying these things because tunaongea hapa vizuri. Nchi ya Kenya ikiingia shimo ya madeni, hiyo shimo, hata my grandmother will feel it. Kwa sababu tutaona nchi, uchumi ikiporomoka, na kutoka hapo itakuwa ni kazi gumu sana. Nyoro ĩngĩ nĩwookĩlya ũkalo ĩũlũ wa wongeleku wa ndĩni ya Kenya, ĩla ũkũweta ta yongelekete kwa ĩũlũ wa trilioni 1 kwa ĩvinda ya myei 8, imwe sya mbesa iyĩkĩwa mĩlatinĩ ya nzeve na ingĩ mĩlatinĩ ya kwamie. Every hour, we are borrowing over 150, around 150 million Kenya shillings every hour. Kama hapa tumekaa masaa 4, Kenya imekopa 600 million. Kama tumekaa hapa. They sound just like figures, but these are not just figures. It is about the foundation of our country. Mwai Kibaki katika miaka yake yote 10 alikopa only 1.2 trillion shillings. Na ndio ilijenga Thika Highway, ikaweka maboma mingi stima, na ikaweka mambo ya maji na maendeleo yote ambayo tuliona. The money President Kibaki borrowed in 10 years, Kenya is borrowing in less than a year. Nyoro nĩwamĩkaĩla silikalĩ kũnenga ũito ũkwati na kũekana na ũteti nĩ kwondũ wa ũũnĩ wa nthĩ. Cure economic problems with political management. We are thinking kama nchi ya kwamba kila mtu akinyamazishwa, chukua hii cheo, chukua ile, chukua ile. We are lying to ourselves that we are providing any solution for our country. We are not. We must not continue to spend all the time of our country in managing our politics when the bigger problem we have as Kenya is economic problem. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũnini wa ngavana silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku, Francis Mwangangi Kilonzo, easya ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlangya ũthũkũmi wa maovisaa ma volisi va nthĩ ya Kenya, silikalĩ nene nĩyendeke ĩkalatange kwĩanĩsya mawalyũku ma volisi kana police reforms ila syaĩlĩte kũtwaĩĩw'a. Nake komanda wa maovisaa ma volisi kauntinĩ ya Masaku, Mwandu Monica Kimani, ũla ĩvikĩte misanĩ ĩmwe, aineena nĩwasya mboya ta ii nĩ sya vata kwĩ maovisaa ma volisi kũmatetheesya kũolanga mesilya kumana na wĩa mũito ũla matethasya. Daniel Mwongele na maũvoo. Kyathĩnĩ kya misa kĩla kyatwaĩwe vaa kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masaku. Mũnini wa Ngavana Francis Mwangangi aneena ĩtina wa misa ĩsu ya kũtũnga mũvea ya maovisaa me kĩvathũkany'o ma volisi ĩla yatwaĩwe kanisanĩ ũũ, ya kĩla mwaka, nĩwaelesya kana ve na vata wa silikalĩ kwĩsĩla mĩvĩa yayo ĩkalata ngwĩanĩsya mawalyũku kana police reforms sya kwaĩlya ũthũkũmi mũvĩanĩ wa volisi, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya maovisaa ma volisi nĩmanewa mĩio ya ũthũkũmi ĩla yaĩlĩte nĩ kenda matonya ũthũkũma ene nthĩ vate isiĩĩi o na imwe. It is so sad that the reforms that were recommended by various agencies and that we have been implementing them as a country since the times of the third president of the Republic of Kenya, Mwai Kibaki, then later President Uhuru Kenyatta. It appears we are slowing down on police reforms, equipping of police, including training. And training is not only about their work. They need also to be trained on investments. Who said police officers cannot be investors? When somebody serves in the service, by the time he or she gets out of the service, that is person who is ready to go and continue with the life, either as an investor or someone who owns partially part of these leading companies. Ĩvindanĩ yu nake komanda wa maovisaa ma volisi kaũntĩnĩ ya Masakũ Mwandu Monica Kimani, ũla evikĩte misanĩ ĩno, nĩwaelesya kana mboya ithi nĩsyĩthaa syĩtetheesya maovisaa ma volisi vanene kũolanga maũsũanĩo ala mesĩlaa, na ĩngĩ o na kũendeea kwĩvoyea kumana na maũlilo ala mekũmbĩlaa ũthũkũminĩ ũũ woo kĩla ĩvinda. Siku ya leo imekuwa ni siku kubwa kwetu ambapo tumekutana kama Joint Disciplined Services kwa maombi ya shukrani hapa kwenye kanisa la Kikatoliki Machakos. Maombi haya yana umuhimu kwa maana ni wakati mwingine pia sisi tunarudi mbele za Mwenyezi Mungu na shukrani kubwa, kwa sababu tunajua ya kuwa sisi kama askari, bila Mwenyezi Mungu tutakuwa tunafanya kazi ya bure. Na vile Biblia pia inasema ya kuwa walindao mji wanafanya kazi ya bure pasipokuwa na Mwenyezi Mungu. So ni wakati mzuri wa kuja hata pia kukutana. Uniformed and Disciplined Services ni kama ifuatavyo. Nĩ mboya ila itoeaw'a kĩla mwaka na syetae maovisaa kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba vamwe kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mĩĩ ya andũ atatũ na ala manalikile kĩw'ũnĩ ĩtina wa ĩtalũ yoo kũvalũka nthĩnĩ wa masindano ma East Africa Ocean Festival ndĩnamba ũkwatĩkana kũvikĩĩa yu, vala ĩseso ya kũmantha mĩĩ ĩno kĩw'ũnĩ ĩũtwaĩĩw'a nĩ maovisaa ma Navy me mwamba na ene ianda maũndũnĩ ma ũseseei. Atatũ aa nĩ katĩ wa andũ 22 ala maĩ masindanonĩ asu, 19 mayovow'a, vala ene nthĩ matata kana aũngamĩi ma masindano aya maineatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya kũsiĩĩa mbanga ya kĩw'ũnĩ. Angelina Museno kũtũelesya. Kwĩanana na County Commissioner vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mohamed Nur, nĩ kana ĩseso yĩĩ ya kũmantha mĩĩ ĩtatũ nĩtonya ũkua kĩlungu kya masaa 72, aimakũlya ene nthĩ ala manaisye endwa moo kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo. County Government of Mombasa, in terms of health, as we speak right now, tuko na boats nne from the Navy, we have a boat from the Kenya Coast Guard, we have a boat from Kenya Maritime Authority, we have Kenya Forestry Services, Kenya Wildlife Services, and equally the County Government of Mombasa has deployed four rescue boats. And what is currently being done is the Navy has mapped out the relevant areas so that each boat can be able to take a certain segment. You know, it's sio one day event, it's a process. So tunataka kuambia watu wetu wavumilie. Inaweza chukua muda mpaka hata 72 hours, 3 days hivi. So tunawaambia wastahimili, wapatie ile teams zinafanya kazi nafasi ya kufanya kazi, waweze kutafuta hizo mwili tuweze kuzitoa kwa bahari. Mũvĩa wa Kenya Navy wĩ mwamba na mĩvĩa ĩngĩ ya kĩũsesei na maũndũ ma kĩw'ũnĩ nĩyo ĩtongoetye ĩseso yĩĩ vala matalũ ana makwĩthĩwa kĩw'ũnĩ kũendeesya ĩseso yĩĩ. Tumekubaliana na the organizing committee to suspend hiyo operation, hiyo mchezo. Leo ingekuwa siku ya kupatiana award, lakini tumesuspend yote. Na pia hii area operation yote, hatutaki boats zingine zikue, isipokuwa zile zinatafuta mwili. Mi nataka kusema kuwa nashukuru sana Kenya Navy, nashukuru sana County Government of Mombasa, nashukuru sana multi agencies zote ambazo zimekuwa nazo hapa tangu jana. Kwa mwisho wa haya yote tutaweza kufaulu katika kuona kuwa hizi familia tumeziweka katika hali ya utulivu na kuwa wamepata wapendwa wao. O na ũu wĩ vo, mĩsyĩ ĩla yaisye endwa moo yĩ mwamba na makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmalalamikie vanene kũlea kũatĩĩwa kwa nzĩa sya kĩũsesei nthĩnĩ wa mathaũ asu ma ũkanganĩ na ala maminanie na kũũngamw'a ĩtina wa kĩko kĩĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Kuanzia jana nimelala hapa na nashukuru sana Kiafrika, tumelala nao hapa, wametupatia usaidizi na kitu ambacho nilikuwa naomba pia ambao tuweze kupata msaada zaidi ni hiyo mambo ya hiyo hoteli iweze kuchunguzwa, kwa sababu ukiangalia hiyo video hawakuwa na hiyo life jacket, so hiyo safety ya hapa hakuna kabisa. Naitwa Steve Karembo, ako na miaka 24 na yeye ndo ameacha mke wake ako na mimba, ameshamaliza miezi 9, so tulikuwa tunangoja hizi siku kadhaa tu ajifungue. Cha kushangaza ni kwamba yule mhusika mkuu ambaye ameweza kuandaa warsha kama hii, mpaka hivi sasa hatujaweza kumwona wala hajaweza kuongelesha familia ili kuwaelezea ni vipi ataweza kuwasaidia. Kwa kusema ukweli ni kuwa event hii ambayo ilikuwa imefanywa jana haikuwa imeweza kufuata zile safety measures ambazo zinafaa kuweza kuwekwa katika event kubwa kama hii. Kwa hivyo tunaomba tu kwamba process hii ya kutoa mili ikiendelea, na tutakapopata mili tuweze kufanya postmortem, alafu tuweze kutafuta njia za kupata haki kwa zile familia. Yu ene ianda maũndũnĩ ma ũsesei o vamwe na atetei ma haki sya mwene nthĩ nĩmathingĩlĩlĩa vata wa kwĩthĩwa na syĩko sya ũse... Hey. Ngoja. Yu ene ianda o vamwe na atetei ma haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmathingĩlĩlĩa ũsesei kwĩthĩwa wĩnengwa ĩvuso yĩ mwanya kavindanĩ kala kwĩna masindano ma mũthemba ũũ kana syĩko syonthe ila ikũtwaĩwa ũkanganĩ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ Angelina Mose nũndũ wa ũtũmbanĩsya livoti ĩsu. Twĩlika nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ, twose maũsũngĩo elĩ atatũ. Na ĩndĩ ĩkũlyo yĩkũlĩtye kana wĩna mũĩkĩĩo na walanĩo wa Nyota ũla silikalĩ ĩkũweta ta wa kũtethya amũika. Wĩna mũĩkĩĩo na walanĩo wa Nyota ũla silikalĩ ĩkũweta ta wa kũtethya amũika. Twambĩlĩlya kwosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ ũkwĩtwa Philip Mũlili kuma ngalĩkonĩ sya Kalawani easya, kĩĩ kĩĩtwa Nyota ndiona kĩyĩthĩwa na ũtethyo nthĩnĩ wa mũika. Man made money and money made mad. Okay. Ve mũndũ ũngĩ ũkwasya Mũtongoi TV, ĩĩ, nũndũ ve isio ingĩ syambĩĩie Nyota Project o tweteelete kũũ kwitũ. Aitwa Titus Sami. Ũngĩ aitwa easya Mũtongoi TV nĩasya, aiee, Nyota ĩno silikalĩ kũweta ti ya kũtethya amũika, ĩndĩ nĩ kwondũ wa kũuna amwe ma ateti. Aitwa Nzioka Patrick kuma Kauti, Kathiani sub-county. Ũngĩ asya Mũtongoi TV, aiee, ũsu nũvũngũ wa kũvoya kula, ti namba kũlwa na ala maathiwe mayĩandamana. Aitwa Buda kuma ngalĩkonĩ sya Katanga. Na ĩndĩ wa mwiso easya, Nyota ndĩkwaminĩka kana nĩkatethya amũika ma Kenya, kana nĩ ndeto sya kũvakanga amũika na ene nthĩ ma Kenya mauta ma kanyw'a wa mana. Kenya nĩ nthĩ yĩ ũkola mwingĩ na ya kwathana maũndũ ma ũvũngũ. Ekai tweteele twone na metho. Aitwa Reuben Nzuve kuma Kima Town, Kasikeu Ward, Kilome Sub-County, kauntinĩ ya Makueni. Nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo menyu, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, endeea na ũtũma ũsũngĩo na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Tĩendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtwe mũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndie kaetha kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, twambĩlĩĩlye kũũya ngalĩkonĩ sya Kangundo. Ũtalo wa ene nthĩ mbee wa 500 kuma Kangundo ya katĩ nĩmakwata ũiiti na ũkunĩkĩli wa metho ũte ndĩvi, o ũndũ ũmwe na ndawa na mĩwani sya kũmatetheesya kwona. Ĩseso yĩla yĩvangĩthĩtw'e nĩ MCA wa Kangundo ya katĩ, Dickson Maũndũ, e mwamba na ĩkundi yĩmwe ya ũiiti wa metho. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kũvika masivitalĩnĩ kũkwata ũkunĩkĩli wa metho vate kweteela mavinyĩĩwe nĩ mathĩna ma metho. Ũũ ũyũka kavindanĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ ya mwai wa kũkunĩkĩla mathĩna ma metho, kana World Sight Month. MCA Dickson Maũndũ alesya kana mavinda ala methĩtwe maivangĩthya mũvango wa kũka kwona na kũkunĩkĩla ala mena mathĩna ma metho kwĩthĩtwe kumĩla ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Ũw'o ũmwe ũlilikana kana kũkunĩkĩla ala methĩawa na mathĩna ma metho mosa ĩtambya yĩĩ na kũkomana na ene nthĩ ũmũnthĩ. Kana methĩĩtwe maitũkũlya nĩ kana ĩseso yĩu nĩyĩsa ũsyoka. Na tĩivangĩthisye ĩngĩ na ndakĩtalĩ ila taĩ namo, nĩ kana moke matetheesye andũ maitũ ala me na thĩna wa metho. Tienda ũtũnga mũvea nũndũ wa mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ. Nĩ mũthenya wa kwona wa ndunia yonthe. Matukũ 11 mwainĩ wa 10 nĩ mũthenya wa kwona, kana Sight Seeing Day worldwide. Na ĩndĩ ĩna coincide na mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ kana tũke kwĩthwa twĩ vaa community, Sis Community School, tĩiita andũ maitũ metho. Vaa ene nthĩ maitũ kana kũthuthw'a kwĩyumĩlasya kũkunĩkĩlwa mathĩna ma metho masivitalĩnĩ ala me ũkuvĩnĩ, kana kũkũlw'a ũtũĩka na kwĩsũvĩa na maũndũ ala matonya kũete mathĩna ma kwona. We advise the population in general to take care of the eyes by, one, making sure that you do even a simple wash with water. So that one protects you from a lot of conditions that come from the environment, like from the dust, for example, like bacterial infection. The other thing is that we have solutions even in our local hospitals here. You can go see an eye specialist in your local hospital. Most of them, like for example, if you go near here in Nguluni, or you go to Machakos or nearby government hospitals, you can get attended to. And in case you don't get attended to there, at least they will refer you to the next level. But let us take the issue of visual loss seriously. Who are suffering from visual defects which can be avoided, can be corrected. Other issues are anything to do with hygiene, which we are also doing sensitization while we are here. Ũngĩ nĩ kana kũtetheesya ene nthĩ kũola ngalama sya ũiiti na mũno wa metho ũla wĩthĩawa na ũito mwingĩ. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa walany'o wa SHA ũla wĩ ungu wa silikalĩ vate kũvindĩĩsya kana kũũmĩa mate na ũndũ matonya kwĩka. Ngĩkũlya andũ maitũ kwĩyĩandĩkĩthya mũvangonĩ wa SHA, nũndũ yĩla wĩyĩandĩkĩthĩtye mũvangonĩ wa SHA, labda wesa kũka vaa na weethĩa ve o syĩndũ imwe ũtanakwatĩa vaa, SHA nĩtonya kũũtetheesya kũkũiita o nza wa vaa tĩ kũiita na mawau na ala angĩ. Kwoou nĩnenda ũkũlya andũ maitũ nĩ kana meyĩandĩkĩthye mũvangonĩ ũsu wa SHA, nũndũ nĩ mũvango wĩ na vinya, nĩ mũvango wĩ na ngalama syĩ ĩũlũ, lakini nũndũ tweetana andũ awau nĩmakeekũka kwonany'a kana andũ me na thĩna wa metho, na andũ me na mawau na mathĩna ma mĩĩ me kĩvathũkany'o. Tĩendeea na kũvangĩthya kĩla kĩtonyeka, nũndũ taetana andũ nĩmekũka. We also take this opportunity to advise people to register with SHA. Why do you do that? Because when you have, for example, a cataract and you need a surgery, you go to a government hospital, you are able to get attended to and your vision is going to be corrected for good without paying a single cent. Ĩngĩ nĩyo silikalĩ ĩkũlw'a kũtetheesya kana kũkwata mbau ala ma ũkwati mũnini kana andũ akũũ matatonya kwĩyĩvĩa ndĩvi sya SHA. Nayo serikali o ĩendee na ũtetheesya vala ĩtonya, nũndũ andũ onthe ti ala me na vinya wa kũĩva mbesa ila syĩkwendeka. Kethĩwa nĩvatonyeka, county government ya Masakũ vala tĩũthũkũma, o nayo ĩkalikĩlĩĩla ũkethĩa nĩyatetheesya, nũndũ twĩ na andũ amwe tĩkwona andũ akũũ mate na vinya, mate na ũkwati, na mate na nzĩa ya kwĩsa kwĩyĩandĩkĩthya. Ene nthĩ amwe ala maunĩkaa na walany'o ũũ wa ũmũnthĩ maikũlya vethĩwe na maseso angĩ ta aya, kwĩthĩwa aingĩ matonaa myanya kana mate na ũkwati wa ũthooa syĩndũ sya vata na sya ũmatetheesya kwona. Nĩtũnga mũvea nũndũ nĩnakwata ũiiti kwĩsĩla methonĩ makwa. Nĩthĩtwe ngĩsoma Mbaivo, ngĩsoma simũ na ngatũma mbesa kũndũ kũngĩ, lakini nĩw'a natetheka. Mwana nambĩĩsye ũmantha 2020, ngaĩw'a kliniki ngathi ngalea ũtetheka nũndũ wa mbesa, lakini ĩla nĩw'ie wĩtano wa Mheshimiwa Kapa, nĩnaisye nĩngũka na nĩnatetheka. Mĩwanĩ ya 6,000. 6,000 nyie nĩ sya mbaĩ, ndiĩ nĩsyonaa, no ũmũnthĩ nanengwa mĩwanĩ ya mana. Kĩla kyakwa nyie tyo kũshukuru na kwasya na asante. Na vau nĩtatethw'a mũno. Nũndũ ũmũnthĩ nĩwatũete kũiitwa metho, na andũ nĩmethĩiwe me na mawau ma mĩthemba mingĩ. Ve ala matew'aa nthĩ, kwĩ ala me na ndetema, kwĩ ala me na mawau ala angĩ onthe, asisye amatetheesye. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũsu nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Boni Mũtĩsya kuma kũye Kangundo, na ĩndĩ Boni nĩtwatũnga mũvea. Tũisonga na mbee, kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yakwatĩanĩa na nthĩ yonthe kũtanĩa mũthenya wa kana kelĩtu, twĩkwetea ngewa ya Lilian Mũtave kuma Makĩndũ kaũndĩnĩ ya Makueni, ũla mbee wa myaka 27 mĩvĩtũku ũnĩ wa thayũ wake waĩ mũisyonĩ wa kwaa ĩtina wa inyia wake kũmũtia mokonĩ ma ũsũe e na ũkũũ wa myei 6 mbee wake kũtiwa nĩ thayũ. Lilian e na myaka 2, ũsũe wake o ĩngĩ nĩwatiwe nĩ thayũ, ĩndĩ kwĩsĩla mĩvea ya ngoo ya ũlĩu, thayũ wake nĩ mũalyũku vyũ, na ĩĩ nĩ ngewa yake ya wĩkwatyo kwa amanyĩw'a ala mekĩte iatũ ta syake vaa nthĩ ya Kenya, o tondũ Ken Mũlinge ũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa kĩwau sya metho wa Lilian kana atiwa mokonĩ ma ũsũe wake na ũkũũ wa myei 6 mbee wa inyia wake kũthi kũmantha kĩvolo ĩlevetanĩ ya Kĩsũanĩ. Ĩvinda ĩla yaatĩĩe kũmwona inyia wake yaĩ mwaka ũmwe na nusu ĩtina, aĩ na ũkũũ wa myaka 2, ĩndĩ noyo yaĩ ya mũthya kũmwona inyia wake e thayũ. Would have it, she got sick. And the only thing I remember about her is seeing her crawl sick and diarrhea because she had HIV, and that's the only thing I remember about mother. That's the closest I was to a mother. And this time I was 2 years old, and unfortunately, she passed on. And I was left with my grandma. She was old, of course, and because she had raised other children, but now she was raising her grandchild. Ũkũũnĩ wa ũsũe wake ũla ũtaĩ atonya kũkũna kĩvalũa kũmanthĩa mwĩsũkũũe ũũ wake lĩu, mĩkĩle kana ona fees wa kũmũtwaa sukulu, Lilian aendee kwĩkala mũsyĩ ate na wĩkwatyo. Ĩndĩ kwĩsĩla ũlau wa ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Makĩndũ Children's Centre mũsyĩnĩ wa Makĩndũ, Lilian nĩwoosie kũũngamĩwa kĩsomo kyake mbee wa myaka 27 ĩminĩte kũvĩtũka. Vaa aisoma sukulu wa mũsingi, secondary, mbikĩa university syaũngamĩwe fees na mavata angĩ ma kĩla mũthenya. Ayũngama vaa ũmũnthĩ ena ũkũsĩ wa ũndũ thayũ wake wavĩndũkĩte na kũkwata wĩa wa kũsomethya sukulunĩ wa Alliance mbee wa kũthamĩa sukulu wa secondary wa Makutano, wodinĩ ya Masongaleni, kauntinĩ ya Makueni. Unfortunately, my grandmother also passed on at some point, and so my entire family is Makindu Children's Center. And so I pray and my hope is that Makindu Children's Center will live beyond 27 years to come, beyond 50 years to come, to give another hope to another child, to give hope to another guardian, and to give hope and a livelihood to a social worker who works at Makindu Children's Center. I am because you are. I am because somebody was kind to me. I am as a result of a generous donation from somebody who's never met me, but see what I have become because of your generous act. Thomas Mwanzia, director wa ikundi yĩĩ, aiweta yĩĩ nĩyo yĩthĩĩtwe yĩ ndoto nene kwoo kwĩsĩla kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ala mate na asyai kana maumĩte mĩsyĩ ũkwati wa nthĩ na kũĩmĩwa wĩkwatyo nthĩnĩ woo. Syana ithi kĩla tũnengae mũno nĩ hope kana wĩkwatyo wa kana maũndũ ĩvinda yũkĩte maĩtha me tofauti, kana nĩmaĩle kwĩkwatya Ngai mũno na mayĩkĩa vitii ũndũnĩ w'onthe ũla mekwĩka, nĩ kana ethwa nĩ sukulu, nũndũ nĩtũmaĩvĩĩte syĩndũ syonthe ila syĩkwendeka sya sukulu, mathũkũme part yoo, nĩ kana ĩthĩe nĩmekĩa vitii, makwate point ila syaĩle kana marks ala maĩle, ma proceed either to good high schools kana secondary nzeo, mauma schools sya secondary mathi universities, kana mauma matw'ĩke andũ matonya kwĩkwatw'a na ũnĩ. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Marcia Moore, ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũnengana ũtethyo ikundinĩ yĩĩ kũendeea kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a aingĩ ũndũ vatonyeka. I believe that we can live on a little bit of food and even a little bit of water. But for me, looking at the children here, they need some sort of hope for their future. They need to know that they can become something. They need to know that they won't always be an orphan, that they won't always be alone. And they need to have tumaini. They need to have hope. And we give education, we give psychosocial help, we give uniforms, we give tuition. But I think what the children have told me the most is they need hope that they can get out of poverty and become somebody. And it just creates more and more love within my heart and in the hearts of my clients. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlĩ Mũlinge. Kũngĩ nĩ kana ĩseso ya kũketha mbemba kũũ Yegala na Kulalu nĩyambĩĩie ũmũnthĩ, na yĩla yĩna wonany'o wa ĩtambya ĩseo ya mũlati ũũ kwa ĩvinda ya myaka ĩlĩ mĩvĩtu. Mũlati ũyũ, na ũla wĩ kĩthekanĩ kya silikalĩ ya Kilifi na Tana River, wĩ ungu wa ngwatanĩo ya kĩmbene ya Selu Limited na silikalĩ. Nthĩnĩ wa kĩtheka kĩĩ kya eka 1500 nĩvakethiwe makunia katĩ wa 28 na 30 ma mbemba. This is a program that we have talked about for many years, and we were here 3 months ago to inspect the progress of the work, and today we are here to harvest. Ni siku ya kuvuna. Baada ya kupanda, lazima siku moja tunavuna, na leo tunavuna. 330 acres are ready for harvesting. This is seed maize that will be used to help our farmers all over the country to get seed maize and propagate our farming potential. And you have seen, kwa sababu mwenye macho haambiwi tazama, that kwamba leo tumeanza kuvuna and 1,500 acres are already planted. We started planting on 27th of May, and today we are harvesting the first batch, kick-starting the process of harvesting that will take the next 5 days to actually harvest the entire of 330 acres that are ready. This has been done under nine center pivots, but the first batch was 20 center pivots. The remaining 11, one of them has already been installed, and we are hopeful by end of the year, 20 pivots will be under active engagement and production will be ongoing. The total acreage we are hoping to have under production by the end of the year is 3,200 acres. As we speak today, what is on site is 1,500. Come mid-year next year, 2026, another 11 pivots will be activated, and we will have a total of 5,400 acres under irrigation. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, tũsyokelele ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, yĩla twĩkũlĩtye kana wĩna mũĩkĩĩo na walan'yo wa Nyota ũla silikalĩ ĩkũweta ta wa ũtethya amũika. Wĩna mũĩkĩĩo na walan'yo wa Nyota ũla silikalĩ ĩkũweta ta wa kũtethya amũika. O ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ kwasya Mũtongoi TV, Nyota nĩ kũmanza kura, na vaitonyeka vatiele mwaka ũmwe tũkomboe Kenya, nũndũ amũika nĩmakw'ĩte aingĩ, na angĩ maitekwa nyara, na angĩ kwĩthĩwa me akw'ũ. Nĩ Kathoka kuma Mombasa kũya ngalĩkonĩ sya Mazeras. Na ĩndĩ wa mwiso easya, Mũtongoi TV, kĩndũ kĩĩ kĩtwa Nyota ndikwona kĩna ũtethyo kwĩ amũika. Eĩtwa Mike e ngalĩkonĩ sya Kitengela. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ ũkũlyo wendee na kũtũma maũsũngĩo maku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twendete ũthyũmũo nĩtũsyokethetye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩnĩ namba kwĩkala na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Shukisha! Cash out in style with improved Odibet Cash Out. Nĩtwasyokethya twambĩlĩlye mũtongoi mathaũnĩ vala timu wa Kenya wa ĩthaũ ya mũvĩla wa maaũ ngalĩkonĩ ya aũme wa Harambee Stars ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ nĩwavika mũsyĩnĩ wa Abidjan, nthĩ ya Ivory Coast, kwondũ wa ĩthaũ ya ũsyĩma mwanya wa kũthaũka mathaũnĩ ma kĩkombe kya nthĩ nima kana FIFA World Cup mwaka tũendete. Kenya ĩvanĩĩwe kũthaũka na nthĩ ĩsu ya Ivory Coast kwĩ mũthenyanĩ wa Wakelĩ wa kyumwa kyũkĩte, ĩtina wa kũthaũka na nthĩ ya Burundi ĩthaũnĩ ĩvĩtu. Harambee Stars ĩisinda mbao 1 kwa vathei ĩthaũ ĩla yĩthaũkĩwe mũsyĩnĩ wa Bujumbura, nthĩ ya Burundi. Twĩ o mũtongoi mathaũnĩ, timu wa Kakamega Homeboyz nĩwatandĩkwa mbao 2 kwa vathei nĩ timu wa Nairobi United, vala mbao sya Nairobi United syavingwa nĩ Oliver Machaka. Ĩtina wa ũsindi ũũ, Nairobi Boys mambata mũvaka ĩanyanĩ ya kana mena ũtalo wa points 6 ĩtina wa mathaũ atatũ, namo Kakamega Homeboyz maitheea mũvaka ĩanyanĩ ya 13. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, no ũseo twĩminũkĩlĩlya tũtũngĩlĩle ĩkũlyo yitũ na ndyosa maũsũngĩo. Ĩkũlyo yitũ yĩkũlĩtye kana wĩna mũĩkĩĩo na walanĩo wa Nyota ũla silikalĩ ĩkũweta ta wĩkũtethya mũika. Ve mũndũ aĩtye Nyota vai kĩndũ nĩ mana. Okay. Aĩtye ũũ na ĩndĩ eĩtwa Mũtie, na nawetete aumĩte ngalĩkonĩ syĩva. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũndũ Mũtie nũndũ wa ũsũngĩo waku. Twĩ saa 2 syatilĩka ndatĩka 22 mũthya wa vilingi wa maũvoo. Maũvoo mbeange nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twethĩwa nake Sharon Ndinda. Twĩthĩane saa 3:30.